Salama' sitammu mali' paiman siduppa kaboro'. Sitammu marampa'ki' sola nasang lan te pa'nannungan Toraya allo melambi', sisola kombongan Tangerang. Allo Senin, tanggala' 1, bulan 6, taun 2026. Kadanna Puang Matua la tabasa lan mai Katassuran ba'tu Keluaran 40, aya' 16 sae lako 38, na iatu la kubasa dako' aya' 16 sae lako 23. Dolo la tarangi kadanna Puang, tamassambayang. Kipudi sia kipangke'komi Puang Kapenombanki lan suruga. Tumba tu diona mamase pa'kaboro'mi, tontong mipalempan tama katuoangki. Kurre sumanga' allo ba'ru totemo Puang. Allo melambi' kinii umpatu'tun katuoangki umpenombaikomi. Sakka' penaangki la urrangi kadammi. Tunduikan Penaa Masallo'. Kipahang meloi kipogau'i, napomala'bi' sangammi. Ma'kada-kadamokomi Puang, pa'de pagarri' sala budangki. Tarimakan tu rampo massambayang lan Puangki Puang Yesu, oto'na katuoan. Amin. Katassuran 40, aya' 16 sae lako aya' 23 tu la kubasa. Napogau'mi Musa tu mintu'na te, susi tu napepasanan Puang, susimo napogau' to. Iatonna bulan tipamulanna, taun ma'penduan, tonna allo bunga'na, napabendanmi tau tu kema iato. Napabendanmi Musa tu kema, napadioi inanna tu lentekna. Napale'ke'mi tu mintu' papanna, sia napale'ke' tu pesa api'na, sia napabendan tu lentongna. Naballa'mi tu kulambu daona lu kema anna samboi tenda kema daona lu, susi tu napepasanan Puang lako Musa. Naalami tu kasa'bian, napalanni patti, napalakoi pebulle tu patti iato. Nasamboi tutu' pebase kasalan tu patti iato. Nabaami tama kema tu patti iato, anna toke'i tu kulambu dipa'rerungan. Narerungi tu patti kasa'bian, susi tu napepasanan Puang lako Musa. Iatu meda napatama tenda kasitammuan, napadio rampe daanna lu kema, naboko' kulambu. Napelanna'mi tu roti dao, napasirundunan melo dio olona Puang, susi tu napepasanan Puang lako Musa. Amin. Susi tu napepasanan Puang. Seperti yang diperintahkan Tuhan. Kombongan sallo'na Puang. Iake den apa la tapogau', tantu biasa dipasituru' tu to ussuaki' tu pepasan kumua, "Paturu'i tu kupokadanko, ke la mukarangmi." Ianna dipasalai tu pepasan dipokadangki' diona umba la takua ungkarangi, inang la tang susi tu nanga'na to mesua, sia torro sala tu kamara'tasanta. Musa lan te pa'basanta nasua Puang umpabendan sia unnato' kemana Puang. Den tu kada pengkarua ditole lan te pa'basanta, iamotu nakua, susi tu napepasanan Puang. Aya' 16 sae lako 38. Iate kada iate dipamanassa disura' ke mangkaoi tu Musa ungkarangi sanguluan tu pengkarangan siumpu'na kema, napa'pesuan Puang. Tae' bang nakurangi sia narangnganni Musa tu pepasanna Puang. Makaritutu tu Musa ungkarangi. Napemaranga Puang tu kamakaritutuan iato. Sia napapayan Puang tu kamala'biranna. untuntun taunna ke allo ke bongi. Kombongan sallo'na Puang. Mendadi pangadaran kapatonganan lako kita kumua, iatu untiro sia unnolai kamala'biranna Puang, tae'ra nadisuka' dio penggauran-penggauran kapua tu ma'din tapogau'. Apa malesso lan te pa'basanta kumua, iake mamali'ki' la untiro sia unnolai katuoan natuntun kamala'biranna Puang, simata disuka' dio manna kamakaritutuan unnolai mintu' katuoan, susi tu napepasanan Puang. Iatu Puang tae'ra naundaka' manna to malute ma'tangnga' sia ma'din umpogau' penggauran sikapua. Sangadinna iatu nadaka' Puang, iamotu to makaritutu. Iamo pale' to taparandukmi umpana'ta' meloi te katuoan situru' pepasanna Puang. Tapadadi te katuoan butung to kemana Puang tu dipa'kamasean lako kaleta, la dipana'ta' melo. Pemarangai tu mintu' pepasanna Puang, lan kuasa, pa'kaboro', sia pa'kamaseanna Penaa Masallo', manassa inang la dipamatoto'ki' tuo situru' pepasanna Puang. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga' kipakendek mati kalemi, o Puang. Mi rampo unto'longikan, ullendu'i kadammi, sia tontongkan mipamatoto', Puang, patuoi lan penaangki sia ba'tengki tu kadammi. Kitemanda'i sia kipogau' tu diona pepasanmi, o Puang, umpatu'tun katuoan makaritutu dio olomi. O Puang, la kipatarru' tu diona lingka katuoan, sara' katuoan, pengkarangan usaha, pa'kamayan kalingkan allo iate. Tunduikan sia pakaboro'kan, Puang. Passakke kombonganmi. Umba-umbani te mai anak-anakmi, Puang, lallu simisa-misa a'gan katuoanna. Lan kaloboran sibitti'na lan kapaningoan, marassanna undaka' kamanarangan lan kapassikolan lan bangku kuliah, undaka'na pengkarangan, o Puang, passakke. Passakke to matuangki tontong malaga'-laga'. Passakkekan mintu' sola nasang. Lingka katuoan pengkarangan usaha mirondongkan. Ke den tu masaki pamalekei, masussanna pakatanai, ma'rupa-rupa a'gan natammui tulakki, sia den parannu, belanna kerangngan umuru' sundunni kaparannuanna. Passakke to ma'parentaki, ponnoi kakinaan lako kalena. Iamote tu pangandoki kurre sumanga'ki, kisorong mati kalemi, lan Puangki Puang Yesu, oto'na katuoan. Amin. Salama' lako kita mintu' sola nasang, Puang umpassakkeki' lan allo iate.